Mitsu, räägi, kus me tuleme, kus me lähme? Karukoopasse. Karukoopasse lähme või? Jaa. Kas me lähme mingi rongiga sinna? Jaa, Peetrikesega. Peetrikesega, jah. Kalender ütleb, et on kätte jõudnud 3. september ning meie oleme jõudnud oma hotellist umbes 30 kilomeetri kaugusele Lipakoopasse. Kõigepealt parkisime oma auto ning ostsime piletid ning siis ootasime umbes pool tundi. Siis saime istuda sellisele väiksele rongile ja meid viidi koopa juurde. Lipakoobas on üks suurimaid koopaid Montenegros. See on umbes 2,5 kilomeetri pikkuste käikude ja saalidega karstikoobas. Kõrguste erinevus kõrgema ja madalema punkti vahel on veidi üle 300 meetri. Temperatuur koopas on praegu suvel umbes 13 kraadi. Õnneks on meil mõned kampsunid ikkagi kaasas. Koopasse lastakse vaid giidiga tuuriga ja tegelikult seal sees filmida ei tohtinudki. Selle tõttu meil siin palju näidata kahjuks ei olegi. Aga mõnus jalutuskäik jahedast temperatuurist tehtud ja lähme tagasi sooja kätte. Sõidame tagasi hotelli juurde ja edasi võtame juba rahulikult. Mingi võtsik on ees, video. No Harib juba mägedega ära või? Pigem mitte. Mäged inimene tuleks meile lausmaale sinna Lepiku vahest. Aga läheb ära naadma uus metsa. Ma filmin. päev täna on? Kolmapäev või? Jah.
enne lõunane väike all-in õlu. Oi, vaata, et mammu peale sõidetakse liiga suur. No, too veel isi jopsu kive. Vaata palju kive isi jopsu mahub. Suuri kive otsi. Täna hommik võtsime hotellialal rahulikult. Kui lastel lõunauinnak tehtud, lähme aga vaatama Budva vanalinna. Selline nägi välja siis Budva vanalinn. Igati ilus ja puhas ja mõnus koht, kus mõned tunnikesed aega veeta. Õhtul saavad lapsed veel hotelli mängutoas lustida ning homme ootavad meid ees juba uued seiklused. Neljas september ning kätte on jõudnud teine pool meie reisist. Täna võtame ette 200 kilomeetrise ja 3 tundi kestva autosõidu Tara kanjonisse. Täna jagunes meie seltskond 2. Raili, Matilda, Carolin, Karl ja Grete-Liisa jäid hotelli ning ülejäänutega asusime varakult teele. Kahjuks autos pole rohkem kui 8 kohta, aga väiksematel oleks see olnud vist niikuinii pisut liiga raske päev.
kanjon asub enamasti Montenegros, kuid ulatub ka veidi Bosnia ja Hertsegoviinasse. See on Euroopa sügavaim kanjon, ulatudes kohati kuni 1300 meetri sügavusele. Kanjonit läbib Tara jõgi, mis on tuntud oma kristallselge vee ja erilise looduse poolest. Kanjon kuulub ka UNESCO maailmapärandi nimekirja ja on osa Turmitori rahvuspargist, kus asub ka riigi kõrgem tipp, 2522 meetrit. No, kus me oleme, poisid? Selge lilla peal. Vaata korraks. Räägi, kas sa tegid zipline'iga sõitu? Okei, just tegid. Kus ta potku oleks? Ma võtan kohe sopsu. Okei, now sit. Lean back. Yes. Hoian sus kinni, eks? Leg straight. Jalad otseks. Like this, hold it back, okei? Hoia jalad issil niimoodi otsuseks. Meća, može li trojka dvojena jedno? Može. You ready? Yes! Bye bye. Bye bye! Koita! Kiitsi hoiatu kinni, nairata! Ära karda! It was good, boy. Big boy. Big boy. Come. Oota, mine opsu. Mina mine Krissi juurde. Yeah, give me your stick. Okei. Stand up. Your stick. Yeah, thanks. I had some stuff in. Patsu! Minu jaoks ei olnud hirmus. Väga hea. Tahaks veel minna. Aga mõtle, kui veel siit läheb tagasi ka. Tahaks siit tagasi ka sõita. Oodake, poisid. Tõmbadki nagu müts apsi. Vaata, ma olen müts sinna kanjadesse. Ei oli suurt. Aga mis me nüüd teeme?
aga sööme. No siis jääb saamata. Vaata, siin on. Kas me käisime kõrgel sõidus või? Jäätis, mis maitsega on? Vastika. Kas meeldib? Kas see on nagu mahlapulk? Zipline maksis 30 eurot nägu ja kõigile meeldis. Pärast sõidutati meid autokastist tagasi üle silla ja nüüd vaatame siin suveniiriputkades ringi. Siin kanjonis korraldatakse veel igasuguseid aktiivseid tegevusi, nagu näiteks jões rafting, rattaga sõitmine, matkamine, paljuronimine, paraplaaniga lendamine ja nii edasi. Kindlasti leiaks iga inimene siit midagi meelepärast. Loodus on ilus ja vaated on väga võimsad. Nüüd sõidame autoga tagasi hotelli juurde läbi kurviliste teede ja maalilise maastiku. Õhtu veedame jällegi hotellis süües, lastega mängides ja õhtust programmi vaadates. In 400 meters, turn right. Ja ongi käes põhimõtteliselt viimane päev meie reisist. Homme hommik juba peab vara ärkama ja lennujaama kihutama. Automeeste reis muidugi kestab veel pikemalt edasi. Viimane päev suuri plaane ei ole. Naudime juba tuttavaks saanud randa ja basseine.